Tuni kho video khat kasem u hitin, Good Friday chu jan hi chu Good Friday hi in, tuni hi Lhangchani hi in, Saturday hi in, ibola tunia gari lhai lou ham, ipi jeh a lhai lou ham ti chu kan sei ding hin tin, phatah in ngai uvin lang. Gari kalha lou nau, gari bon umna jeh hi, ajeh aum e, ajeh hi thupi a thupi ahi e. Ibola gari kalha lou ham ti le, aching hiu ham, aching lou hiu ham, mi tamtah pi in, group a kihou hi daichat vaina, kihou chat vaina imang uvin. Mi tamtah pin sum du ahilou le kihisah, kilesah nei sei uvin, ati a hi. Lampi kakha tan u hitan. Tua kona hi, kakom phu kachung uva, maipha ve ho toh, aban le noptah a lunggel sei ho jeh a lampi kikha ahi in, amaho hin kabol khel uve kiti toh kova hi lampi kakha kahon lou ta ti chu masapen a kaga sei ahi in. A message u group, a group message u hi na vetsah le veng na lung na lou han diu ahi. Langa um, keiho langa hi kileng, amun he uvin. Hilai lam sepai ho hin VV ho thelpo adei cha uvin. VV ho thelpo la pe ve tiu hi. Tuni keiya VV hon, VV ho thel hi single barrel bou hi. Auto choi khat jong lou hi. Keiho joh in kape u hi thel. Post khat na hi thel ni ni kape uva, keiho joh in thel kape u ahin. Chi hi group a kihou nauva thel, VV ho thel adu cha uvin, dei cha uvin, ala pe uve atiu ahin. Amaho tahtah jeh a lampi kikha ahitan, tunia hi. Nam mipi ten nungmo sah lou diu. Emergency nei jong tamtah um diu hi. Emergency jong chu kalha, emergency jong kan lou tai tua hi, emergency jong kalha lou diu hi, ajeh chu langa um lamkai ho hi, alunghang mong mong hitauvin. Lamkai hon athu jou tapouvin. Tunia hi lampi jong kakha tan tai. Lampi bon le le hitapoi e, kasuhset tai lampi. Salpa in, salpa tenin, amanin nei le go podoh na lampi sem uva, koimacha sum MLA hita ta minister ta ta koimacha sum tongkha louva lampi asem hon a, eiho lifeline kijot matna poimo e ti hon a asem hon ahin, hiche a asem hon na a mipi ten kijot matna iman thei u ahin. Tua ina lupmun a kichehsah, namna hung tong louva kichehsah ta a, WhatsApp a peng peng ho jeh a, tua hi lampi kikha ahitai ti chu mipi ten het diu. Tua hi emergency thi le man a thu hi jong hen lang, doctor mun hi jong le kilha lou tai, lampi kasuhse, lampi kisuse tai. Keihon kalel nau, OP katou nau, kalel nau hin hon hetthem lou u. Tunia jong VV ho laiya ka umpi VV ho kikhel uva. Banga gu puma hi VV ho dinga OP katou pia kachi a, OP tua VV ho kikhel sa ahin. VV ho kikhel, VV ho hung leu thal lang kichoi u hi. Thal lang kichoi ho bon OP katou pi leu, nangho chu OP katou pi diu hesa ahin, ahin tunia kona hi. Jong OP katou talou diu, or jong ka ol ta diu tina hi, ka ol diu tai lampi kikha ahitan. Ibola lampi kikha ham kati chu kasei tan. Mi kichehsah themkhat jeh a lampi kikha ahitai e. Akichehsah hon lamkai demna thu asei uva, lamkai ho lunghang a lampi kha ahitai e. Tua hi amahon ngaidam kithum uva, sei u akilhap lhah lou leu, lampi hi kum lhung kei hung kikha mai thei ahitai e. Lam sepai kahi uva, keiho hi gal kap le le ahipon, lam mipi kijot matna kangailut jeh uva, kagelkhoh jeh uva, phat sot tahpi kum ni, kum thum lang jen OP katou uva, lel tah a, lel jong, kijel jong le, lamkai in thil agon chu kalel e kati louva, thipbeh cha kitong ahin. Tua hi keiho ka ol diu ahitai e. Keiho ka ol diu, noptah a hinkho kaman diu tai e, tua kona hi. Galmi hung bou kanga diu tai e. Akichehsah hon ana he uvin lang. Moreh News, Moreh News kiti ho group ma kho ahi e. Asei ho jong ken kahe, USB Lhungdim kiti loi na, gamtin ahi ve. Abona a number jong kikoi soh kei ahitai e. Amaho hi, aching tahtah ahileu namna tong hen lang lampi kong tol leu pha hi na. Amaho chihna hi group ma chihna so di, so khang thei poi tua hi. WhatsApp group ma kipeng peng, ana kitong lou ti chu kan lou hel hi. Amaho sanga keiho joh hi kakan joh nalai ve thing hi dinga. Keiho chapang chikhat, chapang chikhat hi vang uva, akan joh banga kum nalai ve, nampi natohna dinga hi. Ana tong nom louvin, athu hung sei da hen kiti chu ahin. Tong nom louvin neh da hen kiti tabang chu ahin. Tua hi tong nom louva hi vang athu a kikum kum jeng u na. Hiti jeh a hi lampi kikha ahitan, nopmo sah lou diu hi. Koima chan. Tua hi Kanggui ho, Lamka na che nom leu. IT Road lang na ho diu ham, ahilou le Imphal sung na ho diu ham. Lamka ho, Kanggui na che nom leu, Imphal sung na ho diu ham, IT Road na ho diu chu na ho thu tai e. Laiya, Salpa Road kiti na lai kah vang hi lampi kihong talou hi ti chu masapen a i ga sei uve. Koi tabang thina del nom, mithi long nei, ahilou le doctor emergency nei jong leu chun kan talou hi tai e. Tua keiho ka tou lou thu um tapoi, lampi kisuse tai e. Hiche thu hi ibola tabang a hung leng nom tile Salpa lam a chu hinge. Ka genthei nauva keihon ka tax la u. 2000 ka la uve tax. Thina sei dinga 2000 ka la uvin gari len a. Gari neo va, ti chu ka la uve. Tax ka la u hi. Nahon tam nasa uve. Tam nasa vang uva, ka sei banga. Ka tax la doh jeh u. Ka tax la u hi imacha ahipoi e. Ami a upi tou jeh le. Nikho tha neipe diu hileu chun. Nikhat na 10,000 val na suhmang diu ahi. Alhai lele hon. Thina hon nahet lou u, nahet phah lou uva. Noptah thu na kisei u ahin. Tunia kona hi nahet pan diu tai e. Thingnoi khat, thingnoi lamkai khat, ahilou le nam natong, nam na dinga natong khat, lamkai khat, na dem u ahin. Na che che nau na che thei lou diu tai e, tunia kona. Kei chapang kahi vanga, kei jong abul a, bul bal a kona thil se le pha se kahin het tou hi tuni geiya. Lamkai tabanga natoh ham, lamkai tabanga pang ham ti kahin het tou hi ajeh chu, kei mun a um kahi jeh in kahet hi. Asum le pai toh doh jeh jong kahet, anei le gou poh doh jeh jong ken kahet hi. Nangho WhatsApp group dunga kinel thang navai chavai ding kahi pouve keiho hi. Kangchup le Leimakhong a um nam sepai ho hi. Nam sepai lah a jong agenthei pen kahiuve. Ajeh chu keiho upi katou jeh uva kagenthei u hi. Post mun a galmi ngah mai kahi pouve. Post mun a galmi ngah kiti chu anom hi. Duty khat um le dang ho kijot hi keiho chu kachuti pouve. Kilometer 2 le 3 kenga lam kajot nauva duty kaga che u ahin. Nam mipite damsel a bit le bit, bit tah a, akinom nau alhun theina diuva kaga che u ahin. Tunia kona keiho ka ol lou tai e. Ahivanga tua kasei ho WhatsApp group ma Salpa teni hin dem ho, hin seise ho, amaho nangho hin nathu hin nahung kisei lhah lou leu, aboi ding khat aumin. Ngaidam nahung kithum diu ham, ithu diu ham chu, nangho thu tai e. Lamkai in vang, nachung uva action ala kah uva, nathu nakikhol thil diu vang, apha in. Chule, angeimo tah kasah chu, Kangchup le Leimakhong a hi, Kangchup le Leimakhong tile Lhang area ni ahi. Hiche laiya Kangchup Lhang in jong VV anei, Leimakhong Lhang in jong VV anei e. Hilai VV teni hi arms ho khut noiya um u ahi. Arms ho khut noiya um jeh uva arms hon kive a kilungset a duty ahah lai, a danger laiya keiho thil kapeh nalai u ahi. Amahon, tuni geiya thil vetchat, vetlel thei, duchat thei, deichat thei jong anei nailou u ahi. Cartridge ngen choi u ahi. Group a message a chun, Salpa le, Salpa te hon, VV ho thil po ala peh uve tiu ahi. Nathu het u ahi. Thu chavai, thu namse bou chu. Ana kihet tavang, ka video nana vet kha leu ana kihet tavang. Moreh News a kona na message ho kimu a, screenshot kibol a. Koima chan na lim na mel jong kahet tau, na number jong kahet tau, na kho min, na pa min, na nu na pa min geiya kahet noi tai e. Nangho hi, tabanga lamkai dem ho hi, nahung kiphon lou leu. Aboi aboi ding khat aum e. Enge, video hi sem lou ding kati vanga. Social media, tunia hi social media a thu akipost, ahung kipost thotho ding ahi jeh a, news a kithu kipost thotho ding ahi jeh a, kei jong kan sei ahi enge. Kei jong kakitem ahin. Kei in warning kapeh u nahi poi e, kei in kahil tho, kasei tho nahi uvin. Tong tase chun neh da hen ti chu heuvin lang. Itoh tase le neh da ding enge. Namna iton mo le thu jong sei da ding enge, kum tang sin mo lou ding ahi tina ahi e. Lupmuna message a WhatsApp a, group ma, noptah thu kasei ho chu bol lou diu ahi. Nabol jeh uva tunia hi lifeline jong kitan tai e. Lifeline tan le lampi lifeline um chu ipi ham tile Aitrel lang toh Imphal sung, phai sung naho diu bou um tai e. Aitrel lang kakha nalai diu ahi. Aitrel lang kikha nalai diu ahi. Imphal sung naho diu ahi. Phai sung naho diu, Kangpokpi nache diu, ahilou le Lamka nache diu ahi, akihet uvin. Mi noise jong le phat ma noise ding ahi. Nam lamkai khat, gal lamkai khat hin laiya, Salpa teni, naga noise uva. Ajat jat na ga sei khom u chu nangho matit ahipoi. Nangho VV Command, khat pa jong hi VV Command hi kahe ne. Nahi news hi pona khai u khat cham poi. Chi thei uvin, Moreh News a kona kiladoh ahin na message u. Salpa adammo na kah a tabang thu anja a kona anatna kipe hi. Ahivanga pasal hi ahi jeh a lungchang in ajo a, alungchang a kona natoh ding agon ahi. Henge, Kangchup le Limkhong a um lam sepai ho naha dem val uva. Kei jong video kahin sem ahin. Mipha ho dingin dan umpoi e, mipha lou dingin dan um e ti chu he soh kei diu. Mipha kiti chu achunga dan beihel hi, mipha dinga dan piece 1 a kona 100 chan piece um le, mipha dinga dan umlou hi, ahivang mipha lou dinga vang chu piece 1 le jong dan ahi, pura dan ahi jenge. Thingnoi kiti chu, mo noi si lou di hi. Langlhanga LAPC Limkhong lhang hon jong news khat release bol uvin, chuchu ipi ham tile. Tuni kho geiya VV ho, nam sepai hon eilungset dan u hi, galmun a hahsa geiya eipui pouve tin lai u hi. Galmun hahsa geiya VV ho kapui nalai lou uve keihon. Nam sepai in direct a, nam sepai koma VV ho kimang dam kitia kivetdoh pi jeng hi. Esan te lang koi ho jongle, kivetdoh pi jeng hi in. Nangho lupna muna noptah na imut uva, na thusei jeh uva, tunia hi lifeline tan ahitai. Gangthei pen a na thusei u, na kisuhlhap diu. Ngaidam na kithum diu ham ahiloule nangho na kipedoh diu ham na. Hiche hi nangho na bol tah uva hi lifeline kikha ding ahitai. Mipi ten nahe uvo, ibola lifeline kakha u ham. Ibola langa um ho nam sepai hon lifeline kakha u ham tile. Athu kahin sei tan, hiche jeh a kakha u ahi. Mi kichihsah atam jeh uva kakha u ahi, tua hi. Salpan anei le gou apohdoh toh, athu kisei ajah toh, ate le salpa tenin ate hon le, kikhe val hi, pachatna beihel a, kimusetna, kinoisetna ngen hi a. Lunghang hon a le lifeline kha hon tai. Salpa sinmo ho ahiloule noise hon na thu na kisuhlhap tah uva kijot man na hi lampi kikhut tan ahitan. Na kisuhlhap tah uva kihong lou tai ti chu China ga sei ve.